Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче юрӑ-ташӑ ӑстисем пухӑнчӗҫ. Унта республикӑри ачасемпе ҫамрӑксем Алран алла тытар туссем фестиваль-конкурсра хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Уявра пирӗн корреспондент Елена Дмитриева пулса курчӗ. Ну, Валюк, ҫӑпата сана лекрӗ. Валюка, мӗн тутарӑпӑр? Эпир хамах сире тавӑрса паратӑп. Ну, пуҫла. Ҫӗмӗрле районӗнчи Тевет фольклор ушкӑнне ҫӳрекенсем ҫӑварни йӑли-йӗркине аса илтерчӗҫ. Чӑваш халӑхӗн юрри-ташши, вӑййи пурне те тыткӑнларӗ. Ҫамрӑк артистсен ҫи-пуҫӗ те питӗ илӗртӳллӗ. Костюмсем йӑлтах чӑн пурнӑҫран. Куна эпир аннесенчен, аслӑ аннесенчен илтӗмӗр. Арчаран илсе тухнӑ костюмсем. Аннесем туя ҫӳренӗ ку пек? Аннесем туя ҫӳренӗ ку костюмсемпе. Аттесем те паллах. Ачасем фестивале тӗплӗн хатӗрленнине пӗлтерчӗҫ. Вӗсем кашни кунах шкул хыҫҫӑн ялти клубра репетицисенче хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ. Кунта хутшӑнма ма килӗшрӗ, анчах та манӑн ташланӑ юрланӑ чухне урасем чӗтрерӗҫ. Кантӑн ӗнтӗ кӑштах. Ага. Тевет фольклор ушкӑнӗ тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртӑва хутшӑнса пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Хальхинче те ҫамрӑк артистсем хӑйсен ертӳҫине савӑнтарчӗҫ. Ачасем аслисенчен, шанчӑк ушкӑна ҫӳрекенсенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Ну, эпир ҫак фестивале хутшӑнас тесе тӑрӑшрӑмӑр. Ҫапла вӗт, ачасем? Ҫапла. Вӗсем питӗ маттур, хӑйсене питӗ пултаруллӑ тытрӗҫ тесе шутлатӑп. Сцена ҫинче маттур ачасем тӑрӑшаҫҫӗ. Фестивале Халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ культура министерстви пулӑшнипе иккӗмӗш хут йӗркеленӗ. Малтан юрӑ-ташӑ конкурсне хутшӑнакансем видеоматериалсем ярса панӑ. Шупашкарти финала чи пултаруллӑ та хастар ушкӑнсене суйласа илнӗ. Сцена ҫине тухакансем пӗринчен тепри маттур. Ҫавӑнпа та тӳресене чи лайӑххисене палӑртма йывӑр пулчӗ. Ҫамрӑк артистсем тӗрлӗ наци йӑли-йӗркипе, культурипе пӗр-пӗрне паллаштарчӗҫ. Фестивале эпир иккӗмӗш хут хутшӑнатпӑр. Эпир нумай хатӗрленӗ, костюмсене хамӑр ҫӗленӗ. Ку фестивале лайӑх туйӑмпа килнӗ. Пирӗн кунта питӗ выступать тӑвас килнӗ. Мӗн кӑтартрӑр эсир? Эпир такмакпа кӑмака ҫумне лартрӑмӑр. Ну, чӑваш халӑх юррисене эпир лартнӑ. Эпир ҫак кружока виҫӗ ҫул ҫӳретпӗр. Пирӗн кружокӗ Сулӑмпи ятлӑ. Ҫав Смоленский гусачок вӑл сӑмах хур сӑмахран пулса иртнӗ. Эпир кӑтартатпӑр хамӑр движенисене хурӑн движенисем пек, алӑсене ҫемҫе тытатпӑр, ҫемҫе утатпӑр, хурсем пек. Фестивалӗн тӗллевӗ Чӑваш Енре туслӑ пурӑнакан халӑхсен йӑли-йӗркине упрасси, ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарасси, тӗрлӗ наци ҫыннисен ҫыхӑнӑвне ҫирӗплетесси. Пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма май тупса парасшӑн. Пӗр-пӗрин пӗр-пӗр халӑхӑн хӑйсен традицине, йӑли-йӗркине, вӗсен культурипе паллашчӑр, пӗлччӗр. Пӗр-пӗринпе мухтанма, савӑнма пултарччӑр тесе йӗркелетпӗр ҫак конкурса. Аслисем анчах мар вӗт-ха, мӗн пӗчӗкренех ҫуралсанах пӗлес пулать, мӗнле йӑла-йӗрке, сӑмахран, пирӗн тӑван халӑхӑн, мӗнле йӑла-йӗрке пирӗн кӳршӗсен, тутарсен, марисен тейӗпӗр ҫапла вӗт-ха. Апла пулсан пӗр-пӗрне пӗлсе ӳсни, пӗр-пӗрин йӑли-йӗркине пӗлсе ӳсни вӑл питӗ паха пуянлӑх тесе шутлатӑп. Ҫав пуянлӑхпа савӑнма пӗлес пулать. Ҫӗнтерӳҫӗсене юрӑ тата ташӑ номинацисенче палӑртрӗҫ. Чи пултаруллисене дипломсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.